Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que Víctor, con su placa reluciente y su odio disfrazado de deber, me arrancó de las calles de Sevilla y me encadenó a una verdad que ni él mismo podía soportar. En ese instante, mientras sus dedos me apretaban las esposas, supe que no era solo a mí a quien arrestaba, era a su propia hipocresía. A la ley que acababa de pisotear con sus prejuicios. Y joder. Duele más que un puñetazo en el estómago saber que el hombre que me odiaba tanto era el mismo que, en secreto, me había amado primero. Me llamo Cristian. Tengo 32 años. Y vivo en el corazón de Sevilla. Esa ciudad de patios floridos y secretos susurrados al atardecer. No soy el típico trianero de feria y vino, trabajo como profesor de historia en un instituto del barrio de Macarena, donde los chavales me miran con esa mezcla de curiosidad y recelo que solo los adolescentes saben manejar. Les hablo de la Reconquista. De los moriscos expulsados. De cómo la intolerancia ha marcado nuestra tierra como una cicatriz en la piel de Andalucía. Ironía pura. Porque en mi propia vida, esa misma intolerancia me ha moldeado hasta convertirme en un hombre que camina con la cabeza baja, midiendo cada paso para no tropezar con las miradas ajenas. Mi familia es de Triana. Puro flamenco y devoción a la Virgen del Rocío. Mi padre, un ferretero jubilado con manos callosas y un bigote que parece tallado en roble, siempre me vio como su hijo mayor responsable. Mi madre, con su delantal manchado de aceite de oliva y sus rezos nocturnos, me crió para ser el pilar de la casa. Tienen 2 hijas más pequeñas, casadas y con críos que corretean por el patio como pollos sin cabeza. Yo, el soltero eterno, el que todavía no ha encontrado a la chica adecuada. Cada noche buena, cuando el turrón se reparte y el anís fluye, mi madre me lanza esa mirada, cuando vas a sentar la cabeza, Cristian. Y yo sonrío. Trago saliva y digo, pronto. Mamá. ¿Pronto? Mentira piadosa. Como las que se cuentan en las procesiones de Semana Santa. Pero el verdadero peso no viene de casa. Viene de dentro. De esa parte de mí que late con fuerza cuando veo a un hombre cruzar la Alameda de Hércules al atardecer, con la luz dorada bañando sus hombros anchos. Soy gay. Lo supe a los 15. Cuando besé a un compañero de instituto en el baño del colegio y el mundo se me vino encima como una ola del Guadalquivir encrecida. Desde entonces, he aprendido a enterrarlo. Citas discretas en apps. Besos robados en callejones oscuros del Arenal. Y siempre, el miedo a que alguien me vea. Sevilla es tolerante en las guías turísticas, con sus bares LGTB en el centro y sus pride que llenan las calles de arcoíris. Pero en los barrios de verdad, en las tabernas donde los abuelos juegan al dominó, ser maricón es un pecado que se paga con el exilio emocional. Yo lo pago con silencio. Y luego está Víctor. Dios. ¿Víctor? Lo conocí hace 3 años en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza de la Constitución. Él era policía. Uno de esos uniformados que custodian el perímetro con cara de piedra. Yo estaba allí, con una pancarta que decía de amor sin fronteras, gritando consignas que me quemaban la garganta. Nuestras miradas se cruzaron por un segundo, la suya, dura como el mármol de la Giralda, la mía. Un desafío mudo. No sabía entonces que él era el inspector Víctor Ruiz. 35 años. Soltero.
con una reputación de ser el más implacable en las redadas contra el narco en el polígono sur. Ni qué. Detrás de esa fachada de macho alfa había un hombre roto por su propio secreto. Nos volvimos a encontrar en el bar El Mentalista. Un tugurio cutre en la calle Fer, donde la gente va a ahogar penas con cubatas baratos. Yo había tenido una noche de mierda, un alumno me había llamado maricón en clase. Medio en broma. Y el director lo había encubierto con un "son chiquillos. No pasa nada". Me emborraché solo. Y allí estaba él. Sin uniforme. Con una cerveza en la mano y los ojos vidriosos. «Eres el profe de la Manifa», me dijo, sentándose a mi lado sin pedir permiso. Hablamos de Sevilla. De la feria de abril que se acercaba. De cómo la ciudad te come viva si no sabes nadar en su río de contradicciones. No mencioné nada de mi orientación, él tampoco. Pero esa noche, cuando me acompañó a casa tambaleante, sus dedos rozaron los míos en la puerta. Y sentí un chispazo que me dejó sin aliento. Lo nuestro empezó como un incendio lento. Mensajes a medianoche. No puedo dormir pensando en ti. Citas en moteles de las afueras, donde el olor a cloro barato se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos. Víctor era un torbellino, besos furiosos. Manos que me marcaban como si quisiera grabarse en mi piel. Pero siempre con prisa. Siempre mirando el reloj. Esto no puede salir de aquí, me decía, con la voz ronca después del sexo. Mi trabajo. Mi familia. No lo entenderían. Su padre era un guardia civil retirado. Un tipo de los que colecciona medallas y odia lo que no es natural. Víctor creció oyendo historias de desviados que merecían la cárcel. Y sin embargo, conmigo, se deshacía. Me contaba sus miedos en susurros. Como soñaba con una vida normal pero se despertaba ahogado en culpa. Yo lo escuchaba. Lo abrazaba. Y pensaba, quizá esto sea amor de verdad. El que duele porque es real. Pero el amor. En Sevilla. Es como el azar, hermoso. Pero efímero. Víctor empezó a distanciarse. Llamadas perdidas. Excusas de turnos extras. Una noche. Después de una discusión en su piso de Nervión, un cuchitril con pósters de fútbol y una foto de su madre en la mesita. Me gritó, no soy uno de vosotros. Cristian. Esto es un error. Uno de nosotros. Las palabras me golpearon como una saeta en la Macarena. Salí de allí hecho trizas. Caminando bajo la lluvia por el puente de Triana. Jurándome que no volvería a caer. Pasaron meses. Él no llamó, yo no lo busqué. Me centré en el trabajo. En las clases donde les hablaba a los chavales de la Inquisición no como historia muerta, sino como advertencia viva. Sin embargo, el destino en esta ciudad es caprichoso como un torero en la maestranza. Una tarde de octubre. Volviendo de comprar gambas en el mercado de Triana. Me topé con una redada en la Alameda. Droga. Prostitución. El lío habitual. Yo solo pasaba por allí, con mi bolsa de la compra colgando, cuando un agente me paró. ¿Documentos? Miré hacia arriba y el mundo se detuvo, Víctor. Con el uniforme impecable. Los ojos fríos como el acero de una navaja. ¿Qué coño haces tú aquí?, murmuró. Lo suficientemente bajo para que solo yo lo oyera. Comprar pescado.
Inspector. ¿Necesita receta? No sé qué le pasó. Quizá fue el sarcasmo en mi voz. O el recuerdo de nuestras noches prohibidas flotando en el aire cargado de humo de porros. Pero su cara se torció en una mueca de asco puro. Tú. El maricón de las manifas. Apártate. No vaya a ser que te confundan con uno de estos. Lo dijo lo bastante alto para que los colegas lo oyeran. Y las risas ahogadas de los otros polis me clavaron como espinas. Intenté irme. Pero él me agarró del brazo. Espera. ¿Qué llevas en esa bolsa? Enséñamela. Era una excusa. Lo sabía. Gambas frescas. Un limón. Nada más. Pero Víctor las revolvió como si buscara heroína. Tirando el contenido al suelo embarrado. Esto huele a sospechoso. Quédate quieto. El corazón me latía en los oídos. La gente empezaba a mirar, abuelas con la compra. Chavales en patinete. Un turista sacando fotos. Víctor. Por favor. Susurré. Él se acercó. Su aliento caliente en mi oreja. Cállate. O te llevo detenido por obstrucción. Y entonces. En un gesto que selló nuestro fin. Sacó las esposas. El clic metálico resonó como un disparo en mi cabeza. Me las puso. Apretadas. Magullando la piel de mis muñecas. Por alteración del orden público. Anunció. Alto y claro. Para su audiencia. Mentira descarada. No había alteración. Solo yo. Un hombre normal volviendo a casa. Mientras me empujaba hacia el coche patrulla. Con las esposas cortándome la circulación. Vi en sus ojos un destello de pánico. No era solo odio, era terror. Terror a lo que acababa de hacer. A la línea que acababa de cruzar. Porque en España. En 2025. Discriminar por orientación sexual es delito. Artículo 510 del Código Penal. Agravado si eres funcionario público. Víctor lo sabía mejor que nadie. Pero en ese momento. Con el sol de Sevilla cayendo a plomo sobre nosotros. No era un policía, era un hombre acorralado por sus demonios. Y yo era el chivo expiatorio perfecto. En el calabozo de la comisaría de la Jefatura Superior. Un agujero húmedo con olor a orín y desesperación. Me senté en el banco de cemento. Frotándome las muñecas enrojecidas. Las luces fluorescentes parpadeaban como un mal presagio. Y el eco de voces lejanas, borrachos gritando. Prostitutas regateando con el sargento, me taladraba el cráneo. Llevaba allí 2 horas. O eso calculaba por el reloj interno que los profesores desarrollamos para no perder el hilo en las clases eternas. Nadie me había leído derechos completos, solo un firma aquí garabateado en un papel que ni entendí. Víctor no había vuelto a aparecer. Mejor así. Cada vez que cerraba los ojos. Veía su cara, esa mandíbula cuadrada que yo había besado cientos de veces. Ahora crispada en un rictus de superioridad falsa. Pensé en mi madre. En cómo le explicaría esto. Hijo. ¿Qué has hecho para que te lleven preso? Y mi padre. Con su silencio pesado como una losa. Mirándome como si yo fuera el fracaso de la familia. O peor, si se enteraban de lo mío. De Víctor. De nosotros. El secreto que habíamos guardado como un tesoro podrido. Ahora amenazando con estallar como una granada en el Guadalquivir.
Me acurruqué contra la pared fría. Sintiendo el peso de la ciudad encima, Sevilla. Con sus catedrales góticas y sus bares de tapeo. Que te acoge con brazos abiertos pero te apuñala por la espalda si no encajas en el molde. Una gente joven. Con cara de no haber dormido en una semana. Me trajo un vaso de agua turbia. El inspector Ruiz dice que mañana te suelta. Pero no hagas ruido. Asentí. Bebiendo como si fuera vino de Jerez. ¿Por qué me ha detenido? Pregunté. Voz ronca. El chaval se encogió de hombros. Órdenes son órdenes. Dicen que estabas en una redada. ¿Sospechoso? Mentira. Otra más. Me dieron ganas de reír. De esa risa amarga que sale cuando el mundo te pisa el cuello. Sospechoso. Yo. Que no he tocado una raya en mi vida. Que corrijo exámenes hasta la madrugada para que mis alumnos aprueben. La noche se estiró como un chicle. Recordé fragmentos de nosotros, Víctor riendo en la cama. Con el pelo revuelto y el tatuaje de la Guardia Civil asomando en su hombro. Eres lo mejor que me ha pasado. Chris. Me decía. Antes de vestirse a toda prisa y salir corriendo. ¿Y yo? ¿Idiota? Creyendo que eso era suficiente. Amor a medias. Migajas de afecto robadas al odio que él cargaba como una cruz. Porque Víctor no era solo homófobo por herencia, lo era por elección. En sus relatos ebrios. Hablaba de un compañero de academia. Un tío que se salió del armario y acabó linchado por los colegas. No seré como él. ¿Juraba? ¿Y yo? En mi ingenuidad. Pensaba que yo lo cambiaría. Que mi amor sería la llave. Al amanecer. La puerta se abrió con un chirrido. No era Víctor, era una abogada de oficio. Una mujer menuda con gafas de montura gruesa y un maletín raído. Cristian López. ¿Verdad? Me han asignado tu caso. Cuéntame todo. Se lo conté, la redada. El encuentro. Las esposas injustas. Omití lo nuestro. Claro. Ella tomó notas. Frunciendo el ceño. Esto huele a discriminación. Si es por tu orientación. Tenemos base para querella. El artículo 510. ¿Sabes? Pena de prisión para funcionarios que inciten al odio. Sacudí la cabeza. No. No es eso. Solo un malentendido. Mentira otra vez. Pero ¿cómo explicarle que el hombre que me había arrestado era mi ex? Mi amante secreto. ¿El que me había enseñado a odiarme a mí mismo? Me soltaron a mediodía. Con una advertencia verbal y un sello en el expediente que mancharía mi historial. Salí a la calle Mateos Gago. Donde el sol rebotaba en las paredes blancas de la judería como un recordatorio cruel de que la vida sigue. Llamé a un taxi para ir a casa. Pero antes. En un impulso. Pasé por la comisaría de nuevo. No sé por qué. Quería respuestas. O quizás solo verlo una vez más. Para cerrar el capítulo con dignidad. La recepción era un hervidero, denuncias de hurtos. Un borracho esposado. Pregunté por el inspector Ruiz. En su despacho. ¿Qué se le ofrece? Una aclaración. Subí las escaleras mohosas. Corazón en la garganta. Su puerta estaba entreabierta, lo vi de espaldas.
Hablando por teléfono. Sí. Papá. Lo tengo controlado. Nada de mariconadas en mi turno. Colgó. Se giró. Y allí estaba yo. Enmarcado en la puerta como un fantasma. Sus ojos se abrieron. Un destello de pánico puro. ¿Qué coño haces aquí? Te dije que te largaras. Me acerqué. Voz baja pero firme. Me has detenido por nada. Víctor. Por ser yo. Por recordarte lo que no quieres ver. Él se levantó. La silla raspando el suelo. Cállate. Esto es mi trabajo. Tú eras. Eras un riesgo. Estabas allí. ¿En la Alameda? Con esa pinta de... No terminó. Se acercó. Invadiendo mi espacio. Ese olor a colonia barata y tabaco que tanto conocía. Vete. Christian. No lo jodas más. Pero yo no me moví. Por primera vez. El silencio que me había tragado durante años se rompió. Has violado la ley. Víctor. No solo la mía. La tuya. El artículo 510, discriminación por orientación sexual. Si quiero, te denuncio y acabas en la calle. Su cara palideció. Las venas del cuello hinchándose. ¿Me amenazas? ¿Después de todo? ¿Todo qué? Las noches que me follaste y luego me llamaste error. ¿El odio que me escupiste en la calle para salvar tu pellejo? Las palabras salían como veneno. Años de rabia condensados en ese despacho asfixiante. Él levantó la mano. Como para golpearme. Pero se detuvo. En su lugar. Murmuró, no lo entiendes. Si se enteran. Mi carrera. Mi familia. Lágrimas. Joder. Lágrimas en los ojos del hombre que me había esposado. Y en ese momento. Lo odié menos. Lo compadecí. Porque éramos dos almas perdidas en la misma tormenta sevillana, yo. Escondido en el armario por miedo, él. Blindado con prejuicios por cobardía. Elige. Víctor. Le dije. O admites lo que eres. O te hundo. Pero no me toques más. Salí de allí con las piernas temblando. El sol de la tarde calentándome la nuca como una bendición. No lo denuncié. No entonces. Caminé por las calles empedradas de Santa Cruz. Oliendo jazmines y frituras de bares. Y por primera vez en años. Respiré hondo. El peso no se había ido del todo, nunca se va del todo en esta vida. Pero había un hueco. Un espacio donde el silencio ya no reinaba. Llamé a mi hermana. La pequeña. La que siempre sospechó algo. Chris. ¿Estás bien? Mamá dice que pareces raro. Voy a contarte algo. Le dije. Algo grande. Víctor no me buscó esa semana. Ni la siguiente. En el instituto. Los chavales notaron mi cambio, más risas en clase. Menos sombras en la voz. Hablé de la dictadura de Franco en una lección. Pero esta vez añadí, la represión no solo era política, era personal. Muchos vivieron en secreto. Amando en las sombras. Un chico al fondo levantó la mano, como los gays. Asentí. Corazón acelerado.
Exacto. Y hoy. Luchamos para que no tengan que esconderse. Una noche. Mientras cenaba solo en mi piso de la Macarena, tortilla de patatas recalentada y un Rioja tinto. Sonó el timbre. Era él. Sin uniforme. Con una botella de manzanilla en la mano y la cara demacrada. Necesito hablar. Dijo. Lo dejé pasar. No por piedad. Sino por curiosidad malsana. Se sentó en el sofá raído. Sirviendo 2 copas con manos temblorosas. He pedido la baja temporal. Fui a un terapeuta. ¿Por fin? Silencio. Yo bebí. Esperando. Lo que te hice en la Alameda. Fue lo peor. No por la ley. Christian. Por ti. Por nosotros. Lágrimas otra vez. Pero esta vez no me ablandaron. Tarde. Víctor. Me rompiste. Y yo me rompí a mí mismo por creer en ti. Hablamos hasta el alba, de su infancia en un pueblo de Huelva. Donde el cura le lavaba la cabeza con sermones contra el pecado, de mis miedos en Triana. Fingiendo ser el hijo perfecto. No hubo besos. No hubo reconciliación. Solo verdad cruda. Como el sol que se cuela por las persianas de Sevilla sin pedir permiso. Al amanecer. Se levantó. Si me denuncias. Lo entenderé. Me lo merezco. Lo miré. Viendo al hombre detrás del monstruo. No lo haré. Pero no vuelvas. Vive tu verdad. O muere en la mentira. ¿Se fue? Y yo me quedé con la botella vacía y un vacío que empezaba a llenarse. Semanas después. Supe por un amigo poli que Víctor había sido sancionado internamente, conducta inapropiada. No prisión. No escándalo público. Pero un manchón en su expediente que dolía como ácido. Renunció al cuerpo. Se mudó a Cádiz. Dicen que con un terapeuta y un grupo de apoyo. ¿Yo? Seguí en Sevilla. Mi Sevilla. Dando clases con la cabeza alta. Saliendo con un tipo del coro de la catedral, nada serio. Solo risas y paseos por el río. Una tarde de primavera. En la feria de abril. Caminé por el Real con mi familia. Mi madre. Ajena a todo. Me colgó una flor en la solapa. Estás radiante. Hijo. Mi padre me dio una palmada en la espalda, orgulloso de ti. Y por primera vez. Lo creí. No era una victoria ruidosa. Con desfiles y aplausos. Era quieta. Como el Guadalquivir fluyendo bajo los puentes, constante. Inevitable. ¿Y el amor? Ah. El amor sigue siendo un refugio. Pero ahora sé que las grietas no se esconden, se reparan. Con paciencia. Con rabia. Con verdad. En Sevilla. Donde el flamenco llora y ríe al mismo tiempo. Aprendí que ser gay no es una carga, es una canción que hay que cantar a pleno pulmón. Y si alguien te pone esposas por ello, recuérdales, la ley. Al final. Siempre libera. La feria de abril había terminado hacía semanas. Pero el eco de las sevillanas aún resonaba en mis huesos cuando todo se torció de nuevo. Pensé que había cerrado el capítulo con Víctor. Que mi vida en Sevilla empezaba a oler a azahar fresco en lugar de a humo de redadas pasadas. Hasta que una mañana de junio.
con el calor pegajoso subiendo del asfalto como vapor de caldero. Recibí la llamada de mi hermana. Chris. Ven a casa. Papá está mal. Muy mal. Su voz temblaba. Un hilo frágil en el teléfono. Colgué y corrí. Saltándome semáforos en el bus 05. El corazón martilleando como un tambor en la Macarena. Llegué al piso de Triana sudando. El patio interior un horno de macetas agostadas y gatos maullando. Mi padre yacía en la cama. Piel cenicienta. El pecho subiendo y bajando en jadeos irregulares. Infarto. Dijo el médico de urgencias. Un tipo con bata arrugada y acento gaditano. Estrés acumulado. Quizás. Mi madre. Con el rosario entre los dedos. Me miró como si yo tuviera las respuestas. Ha estado raro desde lo tuyo. Hijo. Aquella detención. No para de murmurar sobre policías y vergüenzas. Se me heló la sangre. ¿Lo sabía? ¿Víctor se lo había contado? No. Imposible. Pero el secreto. Como el Guadalquivir. Siempre encuentra grietas para filtrarse. Pasamos la noche en el Hospital Virgen del Rocío. Ese laberinto de pasillos blancos donde el olor a desinfectante se mezcla con el miedo. Mi padre abrió los ojos al alba. Débil pero lúcido. Christian. Siéntate. Su voz era un graznido. Obedecí. Tomando su mano huesuda. Sé lo tuyo. Con ese poli. Tu madre me lo contó. Oyó rumores en el mercado. El mundo se inclinó. Rumores. En Sevilla. Los rumores viajan más rápido que el metro. Papá. Yo. Me cortó con un gesto. No excuses. Me duele. Hijo. Duele porque te crié para ser fuerte. No para esconderte. Pero más duele pensar que por mi culpa. Por mi silencio. Lágrimas en sus ojos. El hombre que nunca lloraba. Ni en los entierros de sus hermanos. Hablamos. O intentamos. De mi infancia. De cómo él mismo había enterrado dudas un primo. ¿En los 40? Se fue a Madrid y nunca volvió. De Víctor. El nombre que quemaba como carbón. Ese cabrón te hizo daño. ¿Y si es verdad lo de la detención? Dios. Christian. ¿Por qué no me dijiste? Porque el miedo. Papá. El miedo a perderos. Al final. ¿Exhausto? Murmuró, sé tú. Pero cuéntanoslo todo. No más mentiras. Mi madre. Desde la puerta. Asintió. Cruzando el rosario. No era perdón rotundo, era un armisticio frágil. Como los de las procesiones donde santos y pecadores marchan juntos. Salí del hospital con el sol trepando sobre la Torre del Oro. Y por primera vez. Llamé a Víctor. No para reconciliar. Sino para exorcizar. Su número aún en la agenda. Un fantasma digital. Sonó 3 veces antes de que contestara. Voz ronca como si hubiera fumado un paquete entero. Chris. ¿Qué pasa? Le conté lo del infarto. Los rumores. El derrumbe familiar.
Silencio al otro lado. Solo el zumbido de la línea. Lo jodí todo. ¿Verdad? Mi padre. No. No era solo él. Éramos cómplices en el silencio. Vuelve a Sevilla. Le dije. Habla con tu gente. O al menos. Deja de huir. Colgó sin despedirse. Pero supe que algo se había movido. Los días siguientes fueron un torbellino. Mi padre mejoró lo justo para volver a casa. Pero el aire en Triana se había espesado. Cargado de palabras no dichas. Cenamos en familia. Tortilla y salmorejo. Y yo solté la bomba, soy gay. Lo he sido siempre. ¿Y el poli? Víctor. Fue mi pareja. Silencio. Como antes de una tormenta en el río. Mi madre se santiguó, mi hermana apretó mi mano. Mi padre. Con los ojos fijos en el plato. Dijo, come. Hijo. Mañana es otro día. No explosión. No rechazo. Solo aceptación andaluza, dura. Pero profunda como las raíces de un olivo. Mientras. Víctor reapareció. No en mi puerta. Sino en la mía de la alma, un mensaje. Estoy en terapia. En Cádiz. Aprendiendo a no odiarme. Respondí, bien. Pero el odio que me echaste duele más. Intercambiamos palabras. No dulces. Sino afiladas como navajas de Calatrava. Me contó de su grupo. Hombres como él. Policías quemados por el armario. El terapeuta dice que mi arresto fue un grito de auxilio. Patético. No. No. Humano. Demasiado humano. En el instituto. El rumor de mi detención había llegado. Torcido como un chisme de vecina. El director me llamó, Cristian. ¿Todo bien? Hay padres preguntando. Les hablé claro en una asamblea, fui detenido injustamente. Por ser quien soy. Y no me avergüenzo. Aplausos dispersos. Miradas incómodas. Pero un chaval. El que una vez me insultó. Se acercó después, profe. Lo siento. Yo. Tengo un tío así. Puentes. Joder. Pequeños. Pero reales. Una noche de julio. Con la ciudad ahogándose en bochorno. Víctor llamó. Vuelvo a Sevilla. Mañana. Nos vemos. Dudé. El pulso acelerado. En el parque de María Luisa. Al mediodía. Sin promesas. Fui. Con una camisa blanca y el corazón en la manga. Él llegó en vaqueros gastados. Barba de 3 días. Ojos más claros que nunca. Nos sentamos en un banco bajo las palmeras. El estanque reflejando tortugas perezosas. He dimitido. Dijo. Definitivo. No puedo ser poli siendo yo. Alivio en su voz. Mezclado con terror. Le conté de mi familia. Del armisticio. Ellos me aceptaron. Tú puedes. No nos besamos. No esa vez. Solo hablamos. Horas enteras.
Hasta que el sol nos abrasó la piel. Al despedirnos. Su mano en mi hombro, gracias. Chris. Por no hundirme. No lo hice por ti. Por mí. Caminé de vuelta. El aire cargado de jazmín. Y sentí las cadenas romperse de verdad. No era el fin, era un comienzo torpe. Como aprender a bailar sevillanas con pies de plomo. Pero Sevilla no suelta fácil sus dramas. 2 semanas después. Una carta en mi buzón, citación judicial. Víctor. Procesado por abuso de autoridad y discriminación. Alguien había denunciado, no yo. Juraría que no. El artículo 510. Al fin. Mordiendo. Me llamaron como testigo. En el juzgado de la Plaza de San Francisco. Con sus muros góticos testigos mudos. Declaré. Fue odio. Señoría. Odio disfrazado de deber. Víctor. Al otro lado. Me miró no con rencor, sino con gratitud rota. Absuelto de lo grave. Pero con sanción y terapia obligatoria. Trágico. Dijeron los periódicos locales. Para mí. Justicia. El verano avanzaba. Con sus ferias menores y sus tormentas repentinas. Mi padre se recuperó. Caminando por el río conmigo. Hablando de fútbol y, poco a poco, de vida. La familia es para eso. Hijo. Para cargar pesos. Mi madre colgó una foto mía en la pared. Junto a las de mis hermanas, yo. Sonriendo en la Giralda. Víctor se quedó en Cádiz. Reconstruyendo. Ocasionales mensajes. No amor. Sino paz. ¿Y yo? Enseñando. Amando a un barista de ojos verdes. Esta vez sin secretos. Sevilla me había herido. Me había moldeado. Pero al final. Me había devuelto a mí mismo. Bajo su sol implacable. Donde el flamenco llora verdades. Supe que la libertad no es un regalo, es una conquista. Sangrienta y hermosa. El otoño llegó a Sevilla como un suspiro. Con hojas amarillas crujiendo bajo los pies en el alcázar y un viento fresco que barría los recuerdos del verano. Pensé que la tormenta había pasado. Que mi vida se asentaba en una rutina bendita, clases por la mañana. Tapas con amigos por la tarde. Y noches solitarias donde ya no me torturaba con ¿qué pasaría si? Hasta que Víctor reapareció. No como sombra, sino como un vendaval que derribó las murallas que yo había levantado con tanto cuidado. Era un viernes. Fin de semana largo por el Puente del Pilar. Estaba en el bar Los Gallos. En Triana. Oyendo cante hondo que me erizaba la piel. Un fino en la mano y la risa fácil con mi hermana y su marido. El flamenco subía en oleadas un quejío profundo. Como el alma de Andalucía hecha voz. Cuando lo vi entrar. Alto. Delgado ahora. Con el pelo más largo y una chaqueta de cuero que no le pegaba a su viejo yo de uniforme. Nuestras miradas chocaron como truenos, el cantaor hizo una pausa. Y el mundo se condensó en ese instante. Se acercó. Voz baja sobre el rasgueo de la guitarra. Chris. ¿Puedo? Asentí. El pulso traicionero acelerándose. Se sentó. Pidiendo un rebujito con manos que ya no temblaban tanto. Estoy de vuelta. En Sevilla.
Quiero decir, trabajo en una seguridad privada. Nada de placa. Hablamos de tonterías primero, el tiempo. La feria pasada. Un robo en el barrio. Pero bajo la superficie. La corriente tiraba fuerte. He terminado la terapia. Dijo al fin. 12 sesiones. Aprendí que mi odio era miedo. Miedo a ser como mi padre me educó, recto. Sin fisuras. Bebí. El fino amargo en la lengua. ¿Y ahora qué? Eres libre. Su sonrisa fue triste. Como el Guadalquivir al amanecer. Libre a medias. Salí del armario con mi familia. Mi madre lloró. Mi padre. Bueno. Mi padre finge que no existe. Pero estoy vivo. Chris. Por primera vez. Algo en mí se ablandó. Un nudo que no sabía que aún estaba allí. No era amor renacido, era empatía. Cruda y sevillana. De la que nace en las penurias compartidas. Salimos del bar caminando por el puente Isabel II. Las luces del río danzando como luciérnagas. El aire olía a río y a jazmín marchito. Lo siento. De verdad. Murmuró. Aquella detención. Fue mi rock bottom. Lo paré. Mano en su brazo. Ya pasó. Pero no vuelvas a ponerme esposas. Ni metafóricamente. Rió. Una risa genuina que me recordó por qué caí. Esa noche. No fuimos a la cama. Solo paseamos. Hablando de sueños postergados, yo. Escribir un libro sobre la historia queer de Sevilla, él. Quizás estudiar psicología. Ayudar a otros policías rotos. Los días siguientes fueron un baile delicado. Mensajes diarios. No intensos. Sino constantes, buenos días. Clase dura. Cafés en la Plaza del Salvador. Donde los turistas ajenos a nuestro drama sorbían horchatas. Mi familia lo supo pronto, mi hermana. La chivata. Invitaron a cenar en casa. Mi padre. Con su bigote canoso. Lo miró de hito en hito. Tú eres el poli. Víctor tragó saliva. Sí. Señor. Y le pido perdón. Mi padre gruñó. Sirviendo jamón. Si haces feliz a mi hijo. Bienvenido. Si no. Te echo al río. Tensión. Pero risa al final. Cuando mi madre sacó el flan casero. Sin embargo, no todo era idílico. En el instituto. Un padre homófobo, un feriante de pura cepa, retiró a su hijo de mis clases. No quiero un maricón enseñando a mi crío. El director me dio. Pero el daño estaba hecho, dudas en los pasillos. Miradas de reojo. Lloré esa noche. Solo en mi piso. Con el eco de la Giralda campanario sonando la hora. Víctor vino. Sin llamar. Me abrazó. ¿Fuerte? Como antaño. No estás solo. Chris. Y por primera vez desde la detención. Me permití romperme en sus brazos. No sexo. No pasión, solo consuelo humano. Pero el pasado no suelta fácil. Una semana después. Una noticia en el ABC, exinspector Ruiz.
Absuelto pero marcado por escándalo LGTB. Fotos mías en la manifa. De él en uniforme. Anónimos en redes, maricón traidor. Víctor lo leyó en voz alta. Voz quebrada. Merecido. No. No lo era. Llamamos a un abogado amigo. Demandamos por difamación. Pequeñas batallas. Victorias pírrica. Navidad llegó envuelta en niebla. Con belenes en cada esquina y villancicos que me ponían la piel de gallina. Pasamos Nochebuena en Triana, pavo asado. Anís. Y Víctor al lado mío. Nervioso como un novio en la primera cita. Mi padre levantó la copa, por la familia. ¿La de verdad? Brindamos. Y en ese momento, bajo las luces parpadeantes del árbol, supe que éramos frágiles. Pero enteros. El año nuevo trajo nieve de rara en Sevilla. Y con ella, una propuesta. En el Metropol Parasoles. Bajo el techo de cristal. Víctor se arrodilló. No anillo. No joyas, solo palabras. Cásate conmigo. Chris. No por la ley. Por nosotros. Lágrimas mías. Risas suyas. Sí. Dije. Pero sin uniformes en la boda. La primavera de 2026 nos encontró planeando ceremonia civil en el ayuntamiento. Fiesta en un cortijo de las afueras. Invitaciones a mi familia. A sus amigos del grupo de apoyo. Mi madre. Cosiendo mi traje, blanco. Como la inocencia que recuperas. Mi padre. Practicando el discurso, bienvenido. Yerno. Pero antes de los votos. Una última prueba. Víctor recibió una carta de su padre: no vengas al entierro de tu madre si vas con él. Ella había muerto en silencio. De cáncer. Él fue solo. Por respeto. Volvió roto. Pero no amargado. Elegí la vida. Chris. La nuestra. La boda fue en junio. Sol radiante sobre la plaza de España. Yo. De blanco, él. De azul andaluz. Votos simples, te elijo. Con grietas y todo. Beso bajo los azulejos. Aplausos de la familia. Mi hermana gritó: ¡viva los novios! Bailamos sevillanas torpes. Riendo hasta el amanecer. Ahora, un año después, vivimos en un piso con vistas al río. Él. Terapeuta en un centro LGTB, yo. Profesor y autor de un librito modesto sobre secretos sevillanos. No es cuento de hadas, discutimos por tonterías. Como él quien lava los platos. Pero al final del día, en la cama, sus brazos son refugio. Sevilla nos vio nacer de nuevo. De las cenizas del odio. ¿Y la ley que Víctor violó? Sigue allí. Protegiendo a los que vienen detrás. Un recordatorio: el amor no pide permiso. Pero la justicia. Sí. El segundo aniversario de nuestra boda cayó en un lunes de lluvia torrencial. Esa que convierte Sevilla en un mosaico de charcos y paraguas voladores. Desperté con el golpeteo en la ventana. Víctor aún dormido a mi lado. Su respiración profunda como el rumor del río después de tormenta. Me estiré, sintiendo el peso reconfortante de su brazo sobre mi cintura. Y por un momento,
Todo fue perfecto. Hasta que el teléfono vibró en la mesita. Rompiendo el hechizo, mi hermana. Voz ahogada en sollozos. Chris. Papá. El hospital. Ahora. El trayecto al Virgen del Rocío fue un borrón de semáforos rojos y claxones furiosos. Víctor conducía. Mano en mi rodilla. Silencio solidario. Mi padre. A sus 75. Había recaído, un segundo infarto. Más traicionero que el primero. Lo encontramos en la UCI. Tubos serpenteando como venas artificiales. El pitido del monitor un metrónomo de la muerte. Mi madre. Hundida en la silla. Rezaba en murmullos, mi hermana. Con los ojos hinchados. Me abrazó como si fuéramos niños otra vez. Llevaba días quejándose. Pero no dijo nada. Macho andaluz. Ya sabes. Pasamos horas allí. Turnándonos en vigilancias. Víctor se integró sin esfuerzo, trajo cafés de la máquina. Contó chistes malos para aligerar el aire. Mi madre lo miró con esa gratitud muda de las madres sevillanas. Eres bueno para él. Murmuró una vez. Él sonrió. Pero vi el fantasma en sus ojos, su propia pérdida. La madre que no vio su verdad. Al anochecer. Mi padre despertó lo justo para hablar. Christian. Víctor. Acercaos. Su voz. Un hilo. No malgastes tiempo en rencores. Yo lo hice. Con tu primo. El que se fue. Aprendí tarde. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Os quiero. A los dos. Murió esa noche. En paz. Con nuestra familia alrededor. El funeral fue un río de negro en la parroquia de la Magdalena, coronas de gladiolos. Velas parpadeando. El cura oficiando con voz grave. Sevilla entierra a los suyos con pompa contenida. Pero el duelo es visceral. Como un quejío flamenco. Llevé el ataúd con Víctor y mi cuñado. Hombros temblando bajo el peso. En el cementerio de San Fernando. Bajo cipreses centenarios. Eché tierra con manos que no querían soltar. Adiós. Papá. Susurré. Gracias por el armisticio. Los días post-funeral fueron un limbo gris. La casa de Triana. Ahora viuda de su presencia. Olía a ausencia, el taller de mi padre vacío. Sus herramientas cubiertas de polvo como reliquias. Mi madre se refugió en la iglesia. En rosarios y visitas de vecinas chismosas. Yo. De vuelta a clases. Fingía normalidad. Pero los chavales lo notaban, profe. ¿Estás bien? Unos me traían dulces, otros. Silencios torpes. Víctor era mi ancla, cocinaba potajes andaluces. Me arrastraba a paseos por el arenal al atardecer. El duelo es como el vino, amargo al principio. Pero enseña sabores. Pero el duelo no viene solo. 2 semanas después. Una carta certificada, herencia. Mi padre. ¿En testamento? Dejaba la ferretería a mi hermana. La casa a mi madre. Y a mí. Una caja fuerte en el banco. Para ti. Hijo. Lo que no dije en vida. Fui solo. Corazón en un puño. Dentro,
cartas amarillentas, fotos desvaídas y un sobre con mi nombre. Lo abrí en el Parque de los Príncipes, páginas manuscritas. Letra temblorosa. Christian. Si lees esto, es porque me fui. Nunca te dije lo suficiente, te quiero tal como eres. Aquel primo. Era como tú. Lo perdí por miedo. No te pierdas a ti mismo. Sé feliz. Papá. Lloré allí. Bajo los plátanos. Transeúntes pasando sin ver. Víctor me encontró después. En casa. Con la carta arrugada en el puño. La leyó. Ojos húmedos. Tu padre era un cabrón sabio. Rimos. Entre sollozos. Y esa noche hicimos el amor con urgencia. Como si el mundo acabara. No era consuelo vacío, era afirmación. Cuerpos recordándose en la oscuridad. La primavera trajo renacimiento forzado. Ayudé a mi madre a ordenar la casa, tiré trastos. Colgué fotos nuestras yo y Víctor en la boda. ¿Sonrientes? Ella. Poco a poco. Sonrió más. Tu padre estaría orgulloso. En el instituto. Organicé un taller, historia personal, secretos y verdades. Chavales hablaron. Tímidos al principio, un chico de un pueblo. Ocultando su novio, una chica. Lidiando con divorcio parental. Víctor vino como invitado. Contando su historia sin adornos. Fui el villano. Aprendí a ser héroe. Aplausos. Preguntas. Un puente hacia el futuro. Verano. Y con él. Vacaciones. Alquilamos un cortijo en el Aljarafe. Olivos centenarios y piscina turquesa. Allí. Lejos del bullicio. Curamos. Paseos al amanecer. Sexo perezoso al mediodía. Noches de estrellas contando sueños. Quiero adoptar. Dijo él una noche. Mano en mi pecho. Un crío que no tenga que esconderse. Dudé el duelo aún fresco. Pero asentí. Juntos. De vuelta en septiembre. La rutina nos engulló, clases. Sesiones de terapia de Víctor. Cenas en Triana. Mi madre nos visitaba. Trayendo empanadillas y chismes. Hay un vecino que pregunta por ti. Bromeaba. Risas. Vida normal. Pero octubre trajo eco del pasado, un reportaje en Canal Sur sobre discriminación policial. Mencionaban el caso de Víctor. Anónimo pero reconocible. Llamadas de periodistas, ¿testimonio? Dijimos no. Pero el revuelo agitó aguas. Un excompañero de Víctor. Un tipo rencoroso. Nos esperó en la puerta del instituto. Traidores. Escupió. Víctor lo enfrentó. Calmado, supera tu mierda. Policía de verdad llegó. Pero el daño, miedo renovado. Esa noche. Discutimos por primera vez en meses. No puedo vivir mirando atrás. Grité. Él. Voz quebrada, yo tampoco. Pero huyendo no ganamos. Nos reconciliamos en silencio. Abrazados en el balcón. Viendo las luces de la Torre del Perdigón. ¿Perdón? Murmuramos. Te quiero.
Navidad sin mi padre fue un vacío. Pero lo llenamos, Belén andaluz en el salón. Villancicos con mi madre. Brindis por ausentes. Por la familia que crece. Dijo Víctor. Mano en mi vientre imaginario. Y así. En el vaivén de la vida sevillana. Encontramos ritmo. No perfecto. Pero nuestro. El amor. Al final. No es refugio eterno, es casa que se construye ladrillo a ladrillo. Con tormentas y soles. El proceso de adopción empezó como un sueño brumoso. Pero pronto se convirtió en un laberinto burocrático que nos chupó el alma. Sevilla. Con su sol eterno. Parecía burlarse de nosotros mientras llenábamos formularios en oficinas frías de la Junta de Andalucía, historiales médicos. Entrevistas psicológicas. Visitas domiciliarias que nos dejaban expuestos como quirófano. Expliquen su relación. Pedía la trabajadora social. Una mujer de 50 con gafas de pasta y mirada escrutadora. Víctor. Siempre el expoli. Respondía con precisión militar, nos conocemos desde hace 5 años. Matrimonio civil en 2026. Estables. Sin vicios. Yo añadía el toque humano, queremos dar un hogar a un niño que lo necesite. Como nosotros lo encontramos el uno en el otro. Las noches después de esas citas eran tensas, cervezas en el balcón. Hablando de miedos. ¿Y si nos dicen no por lo de mi pasado? Preguntaba Víctor. Cigarrillo entre dedos había recaído. El estrés lo traía de vuelta. Yo lo calmaba, tu pasado es lección. No cadena. Pero internamente. El pánico me roía, ¿y si mi detención? Aunque injusta. Nos marcaba como inestables. Sevilla es progresista en papel. Pero en los despachos. Los prejuicios susurran. Pasaron meses. Navidad otra vez. Con luces en el ayuntamiento y mercadillos de dulces. Celebramos con mi madre. Ahora abuela postiza en espíritu. Horneando polvorones. Pronto tendréis un angelito. Decía. Ojos brillantes. Pero enero trajo rechazo preliminar, falta documentación sobre estabilidad emocional. Golpe. Discutimos culpándonos mutuamente. Sombras del viejo Víctor asomando. Es por tu puto arresto. Grité una vez. Él se fue al bar. Volviendo al alba con olor a rebujito y arrepentimiento. Terapia de pareja salvó el barco, sesiones con una psicóloga LGTB. Dura pero justa. El rechazo no es personal, es sistémico. Aprendimos a ventilar, caminatas por el parque de María Luisa. Donde los pavos reales graznaban verdades indiferentes. Quiero esto más que nada. Confesó Víctor. Redimirme. Dar lo que no tuve. Yo. Tocando su cicatriz, la del tatuaje borrado. Asentí. Lo haremos. Primavera. ¿Y el milagro? Aprobación. Un niño. 6 años. De un hogar disuelto en el polígono sur. Pablo. Ojos grandes y pelo rizado. Trauma en la mirada pero sonrisa tímida. Primera visita en un centro de acogida, jugó con bloques. Contándonos en susurros de papá que gritaba. Lo llevamos a casa en junio. Con una maleta raída y un peluche de toro. Ser padres fue caos bendito. Noches en vela con pesadillas suyas, mañanas de tortitas quemadas y risas. Pablo me llamaba Cris papá. A Víctor Víctor papá.
En el instituto. Lo presumí, tengo un hijo. Chavales fascinados. Padres curiosos. Mi madre lo malcriaba con cuentos de la Virgen, llevándolo a procesiones en miniatura. Pero no todo arcoíris. Pablo llegó con heridas, rabietas por nada. Miedos a la autoridad, herencia del polígono. Una noche. Encontró las esposas viejas de Víctor en un cajón, souvenir de su época poli. ¿Me vas a atar?, chilló, aterrorizado. Víctor palideció. Yo intervine, no. Pequeño. Esas son para malos sueños. Las tiramos al Guadalquivir esa semana, viendo cómo se hundían como pecados perdonados. Verano en el Cortijo otra vez. Ahora con chapoteos en la piscina y barbacoas improvisadas. Pablo aprendió a nadar, gritando: mira. Papás. Víctor. El estoico. Se deshacía en fotos, mi familia. Yo escribía mi libro por las noches. Capítulos sobre padres que aprenden tarde. Como el mío. Otoño trajo escuela para Pablo, primer día. Mochila al hombro. Mano en la mía. No me dejes, suplicó. No lo hice. Recogidas con besos. Notas de buen chico. Pero sombras, un compañero lo llamó raro por tener dos papás. Lloró en casa. Hablamos. Víctor contando su historia suavizada: yo también fui raro una vez. Ahora soy feliz. Pablo abrazó el peluche: yo también. Navidad. La primera como 3, árbol con adornos hechos a mano. Pablo colgando estrellas torcidas. Mi madre, abuela oficial, leyó el nacimiento con voz trémula. Por los niños. Brindamos. 2028 llegó con nieve ligera. Milagro sevillano. Paseos por Triana. Pablo correteando. Pero febrero. Un eco, juicio pendiente para el excompañero rencoroso de Víctor. Por acoso. Testificamos juntos. Manos entrelazadas bajo la mesa. Amenazó a mi familia, dijo Víctor. Condena leve. Pero cierre. Primavera. Pablo floreció, amigos. Fútbol en el parque. Nosotros. Terapia familiar. Tejiendo lazos. Mi libro salió, Sombras en el Guadalquivir. Modestia local pero reseñas cálidas. Firmas en la feria del libro. Pablo orgulloso: mi papá escribió. Verano. Playa en Cádiz. Castillos de arena. Olas lamiendo miedos. Víctor. Bronceado y libre. Me besó al atardecer: gracias por esto. Lágrimas saladas. Mías. Otoño. Rutina dulce. Invierno. Con gripe colectiva y sopas calientes. Vida. En su crudeza sevillana. Y en esa tela. El amor se anuda, no perfecto, sino persistente. Para Pablo. Para nosotros. Para los que vendrán. Sevilla enseña: las tormentas pasan. El río sigue. 10 años después de aquella detención que nos partió y recompuso. Sevilla nos había moldeado en algo irreconocible, una familia tejida con hilos de rabia. Perdón y rutina cotidiana. Pablo. Ahora 16. Alto como Víctor y curioso como yo.
Navegaba la adolescencia con la torpeza de un toro en porcelana. Instituto en Nervión. Amigos de pandilla. Y esa rebeldía hormonal que nos ponía a prueba. No voy a esa misa de la Macarena. Protestaba. Ojos en blanco. Mi madre. Abuela consentidora. Reía, igual que su abuelo. Terco como mula. Yo. ¿A los 42? Seguía en el aula. Pero ahora como coordinador LGTB del centro, talleres. Charlas. Un armario abierto que inspiraba a chavales perdidos. Mi libro había crecido a 2 volúmenes. Charlas en la Universidad de Sevilla sobre historia queer andaluza. Víctor. Terapeuta consolidado. Dirigía un centro para expolicías en crisis. Salvando almas como la suya. Redención en vaqueros. Bromeaba. Pero el tiempo no borra, acumula. Una mañana de octubre. Con el Guadalquivir brumoso. Pablo llegó a casa pálido. Mochila tirada en el suelo. Papás. En el Insti. Me han dicho maricón. Silencio. Como antes de un cante. Nos sentamos en el sofá. Víctor con mano firme. Yo con voz suave. ¿Quién? ¿Por qué? Él bajó la mirada, por besar a un chico en el recreo. No lo negué. Orgullo mezclado con pánico. ¿Hiciste bien? Dije. Pero cuéntanos todo. Era un grupo. Chavales de barrio. Eco de prejuicios viejos. Víctor. El protector. Quiso ir al director, yo. El profesor. Lo calmé, manejémoslo con cabeza. Reunión esa tarde, el chico agresor. Padres avergonzados. Disculpas forzadas. Pablo. Al lado mío. Susurró, gracias por enseñarme a no esconderme. En casa. Terapia familiar, el mundo duele. Pero tú eliges tu armadura. Navidad. Tensa al principio. Mi madre. Devota. Nos miró, si es como vosotros. Que sea feliz. Bendición andaluza. Pablo trajo a su novio. Tímido. A la cena, se llama Miguel. Risas. Torrijas. Aceptación. Pero el drama acecha. Enero. Víctor recibió oferta, puesto en Madrid. Centro Nacional contra Discriminación Policial. Ascenso. Dijo. Ojos brillantes. Pero. Nos mudamos. Golpe. Sevilla era nuestra raíz. Pablo su instituto. Mi trabajo. Discusiones nocturnas, es por nosotros. Por impacto mayor. Yo, aquí impactamos. ¿Y si Pablo sufre el cambio? Pablo. Oyendo a escondidas. Intervino, quiero quedarme. Pero si os hace feliz. Decidimos no. Víctor rechazó. Priorizando hogar. Sevilla nos salvó. No la abandono. Alivio. Pero Grieta, ¿estaba sacrificando por mí? Terapia, no sacrificio, elección. Primavera. Orgullo. Marcha en la Alameda. Pablo con pancarta, amor sin esposas. Víctor habló. Voz firme, fui el opresor.
Ahora soy aliado. Aplausos. Lágrimas mías. Verano. Viaje a Huelva. Tierra de Víctor. Su padre. Viudo y amargado. Nos recibió a regañadientes. ¿El chico? ¿Es tuyo? Nuestro. Corrigió Víctor. Cena tensa. Pero al final. El viejo murmuró, bien hecho. Hijo. Puente frágil. Otoño. Pablo enamorado pleno. Miguel. Arte y sueños. Nosotros. Anidando, renovación del piso. Jardín con jazmines. Mi madre. Mudándose cerca, para ver crecer al bisnieto. Invierno. Tormenta literal, inundaciones en Triana. El río desbordado. Ayudamos a vecinos. Fango hasta las rodillas. Risas en la adversidad. Como nuestra vida. Bromeó Víctor. 2025. Aniversario 20 de la detención. Celebramos en el lugar, Alameda. Picnic discreto. Aquí me rompiste. Dije. Y me rehiciste. Respondió. Pablo. Ajeno al peso. Jugó fútbol. Familia. Pablo graduado. Universidad en Sevilla, Historia. Como yo. Orgullo en la ceremonia. Lágrimas de mi madre. Sigue el río. Hijo. Nosotros. Envejeciendo, canas en Víctor. Arrugas mías. Sexo menos furioso. Más tierno. Sueños, jubilación en un pueblo. Viñedos. Una noche. Bajo estrellas. Víctor dijo, si volviera atrás. Cambiaría el arresto por un café. Reí, no. Nos trajo aquí. Sevilla. Testigo eterno. Susurra, el odio viola leyes. Pero el amor las escribe.